Donghnak bik sang usulaw minute panga te kua le cheu tlinnak dingah minute panga te duh i zumtu nun kong cu kan chim lengmang i mah caan caan ah pahnih le cheu dengmang kan ceih i khamhnak zong si fawn lo van kainak zong si fawn lo zeidah kan i tinh bikmi si zumtu nun hi zeidah ai tinhmi a sawh duhmi le zeidah kan hmaithlakmi si um sawh ko ah tah zeidah a poinak um hlei hnga? Si kannih cu Efesa 2:10 chungah Paul nih a timi cu kannih cu a hlan i a rak kan tinh bantukin rian ṭha ṭuan dingah Khrih a thar in ser ṭhanmi kan si ti caah kan pianthar hi amah a rianṭuantu dingah khan kan si. Amah rianṭuantu kan ti tikah amah rianṭuan ti cu pastor va si khi a si bikmi khi si lo. I a sullam cu nifate kan nun i amah muikeng in le amah sunparnak langhter i kan nunmi kha a rianṭuan vialte lak a muru cu si. I cucaah cun nihin khamhnak ka co dih hnu i kai tinhmi cu Pathian rianṭuan. Biadang ka chim cun amah min ṭhatter. Nihin biafang ka hman cun amah sunparnak pek. Amah sunparnak pek ti cu amah thangchiattu si lo, a ram kauhtertu mi tampi lak i pakhat va si ve hi Khrihfa nun nih ai tinhmi cu amaru cu si for his own glory, amah sunparnak ca bakbak ah si ti kha chim ka duhmi si. Hawi kan bangh lomi zong amah sunparnak si cun amen. Hawi kan tluh lomi zong amah sunparnak cun amen.